what do you mean amayesera nomungalimbane ndini amayesera nomungalimbane ndini ine ndipo ndikuzokwarana ndi bambo ako ndi size yanga ineyo ndipo makondo yankhula za manyayi remember tunake nankho kuti nawo zachimondo lako yetse nchipani ine tumene nkalwa chipani chimene ngesipata sina panga apply ari kumene kumapita matimu tachinyamara ari akwana abwana atutana nayo tiya mutana ndini muna mari wina amangidwa mtelling you napa ole mula MCB mukaseve ole bero simukapatsidwa ndikuchallenge ani live yanga sindafike ku defender munthu sundupangaza munthu ndimanena kuti ngati pa inthu yema ndinyasa ndikubwera pa live yanga ndikundiyankhula maupusa kapena kunditukwana pamene ndikukamba zanga ndipeza personal onerani verani zisiyeni kumosati bwere iwe umoneka kotere iwe ndopusa ndimatukwana phatikiza afumu amudzi mwanu bambo ako aneba akwanu abusa kuchechi kwanu so amene mulibe bando kwanira kuti muzonera next time basi it's fine sadandaule so mungoonera ndifuna ndiyankhe izi ineyo amene amadziwa sindimapembedza munthu sindimajola munthu kuti uyu ndi ndani ndifuna ndiyankhe zimene ndapanga post lero zokhudzana kunena kuti amandinena pa forum ya the might MCP 1 choyamba unthengawu ukupita kwa ino achinyamata MCP amene makamba za ine pa forum pena uchitsiru kapena kuti umphawi usamatipangitse fe kukhala chitsiru ya anyamata akuluakulu anyamata anzeru zanu munali ku state house mukudziwa zimene akupanga ni Prince Kaponda Mgaga and Prince Kaponda Mgaga sanali munthu wachipani anali munthu wa Assemblies of God ndipo anabwera ku state house ngati munthu wampingo sanabwere ngati munthu wachipani yaye ndipo zimene akupangana kufika tsiku limene amavomeza kuti boma la sita anayankhula mawu kuti kuyani chikhulupiriro changachi mawu amene aja anthu munapita mpaka mwamba kunthamangitsa ena mpaka kungambira jeketi zinali lumene chofuna umenyana so zoti munamuona kuti ndi munthu wodabwika mwandimvetsetsa kupita kwa Prince Kaponda Mgaga ku parliament ine sikape amene muli zitsiru ndina amene machemera zopusa sindingachemere zinthu zopusa ifo ni jeno zinthu zimakiro dzuka zote actually nzochita kuuzala zimene ndikakufusa chakuti kankhe chakuti njeno so ine kumutengetsa Prince Kaponda Mgaga sindingane kuti ndikuleta Prince Kaponda Mgaga pamene nkhani kupanga involve kulini zamba ine zanthu amene sizo ndikhudza ka ndrama kweni zamba anatenga abweze ka anatenga Prince Kaponda Mgaga abweze ndrama ndizama nawe komanso chenye ndifuna kuchengezana chinyamara mungu zile tsantha ngazi zimankhula pa social media kupanga tani khale zikhudza anthu ambiri DPP yani mini muja zikhudza anthu ambiri mwandipesesa chimene ndinayankhula ine pa social media dzulo chine chonena kuti inu ya chinyamara amala Congress party mukudziwa zimana kupanga Prince Kaponda Mgaga ku state house lero sungamwe pa social media ndumaka mu defender ena anu muri mamunamiza kakuti afuna imilo president wake uchi chipani cha Congress party ya Assemblies of God meyo cha Sunday school chifika kadani lobusa lobaki anthu Assemblies of God ndichifake munapezeka muli kunja kwa boma maona ngati kusera usukuja ku Sunday school maona ngati ku Assemblies of God munaiwala ndi ku nyumba ya boma kedwake limene muloseka anthu zopusa that's why muli kunja kwa boma so pali anthu awa ine nditapanga post za Prince Kaponda Mgaga kumayankhulidwa nkhani kwena kuti ndisiye kupanga post zimene ndizoje sindingasiye kupanga post panali Bendulo amalawa amene mukumudzi Anthony Bendulo wakhala kuyankhula zinthu zakweni zamba mwino almost 6 months sindinkayankhira ozisama chwa mudzina langa nebe nazo ntchito koma Bendulo atabwera ndikudzatchula dzina langa mu live yake zinandibwereka ndinali nkotheka ukampangira su koza amayankhula kuti akweni zamba anandigula galimoto akweni zamba amandituma pamene ine galimoto ine ndilibe kapena mwene ndiyankhule chizungu kuti ave kuti ine galimoto ndilibe and Bendulo wakhala kupanga post zinthu zakweni zamba palibe within one day akweni zamba anayankha kapena mwana wako lini zamba koma ine kungamba kuyankhula ndi Prince Kaponda Mgaga ndikudabwa kuti anthu achipani mwadzuka anu ndikumapsha mtima anyamara ojiya akapolo zochira mulibe foru nduchitsiru kupangitsana anyamara chipani inu munali kustera ine sina ine tulo takhawa chapatupi koma mboma sinda tuko panda kanthu musamanamizana omwe ndo nditakwera kabaza olomwe ndo ndoti sindacheni musamapusitsike nani life yanga sindiponya pa social media ndipo I don't care sindingabwere ninkumakajambula nyumba yanga ndikuponya pa social media koma mukamadzo mdzidzore msipida ndipindulira mukamakhala izo ndo mudzidziwa nditu ndipo omwe ndo ndiyenda pasi omwe ndo ntavala mala achipani ine sindaruko panda kanthu mboma musamanamizane kanga chepe kokha kolozeka ndili nako so ndifuna ndiyankhule za anyamara opusa wamafuna aziyankhula za ine ndapanga post za Prince Kaponda Mgaga pa the might MCP ndizichula ndi nambala yake ya munthu pabwera nkhani apa munthu waponya kuti funa ndiwerenge nditu amana ponya za ineyo kandi ndani nambala yake ndi 092 ndipo machende yake pachakuti babambo yake ndi amake omwe 092 48 092 43 89 0 na 8 awiri walemba kuti the battle of continue
neti mutani ari kuuza nokufusa na Louis Ntambo amene aoneka kuti ndabwana achipa cha Congress Party ari understand amata ndipanga za yolero nde amaesero akuda ngati pathakwe naye nyamaro chitsa manyazi kapolo aramagwira ntchito ka kunifi koma olo kapolo osasamba chitsiru cha munthu machendo okhaokha akankhuleza ine ari takapangeni adi ukamata takapangeni adi ukhanga rukhozo ndi nyengera kukama bwa ukamata takapangeni adi what do you mean amaesero nimungalimbane ndini amaesero nimungalimbane ndini ine poti nkhozokwatana ndi bambo ako ndi size yanga ineyo ndipo makondo ankhula za manya ine memba tunake sonanko ine nawo sachi munthu lakuyetsa nchipani ine tumene nkalwa chipani chimene Congress Party sinapanga apply zosatheka bwaso kuchecha amatoko kuyimitsa kumpingo kuti andira leto nimene nkalwa chipani cha Congress Party nawo nayo siningatuluke chipani cha Congress Party ndemo kamakambana mafula mwana amanyiwe natuka mafula mwa chipani simungamana nkhoti mufuna kukoza chipani sili koza chili ku opposition chipani timakoza tili mboma mukanafuna kukoza chipani mukanamuletsa bendos yamankhula zopusa zichi fa bendo amakupanga ndi campaign bendo akamatona kolini zamba amatona so ndi chakwelemo pamene pacha bendo akamankhula zinthu amatona so ndi chipani chomwe ndesi mungamankhula kuti ndikunena polisi kumene timufuna mukoze chipani amakoza mukuchikoza ku machende ameneyo maiseo zina namba yake 082 78 19395 anayankhula zata akapangeni adi ine ndikozokwatana ndi bambo ako saizi yanga ndi bambo ako sati iweyo Louis Ntambo wazayanga amene namba yake ili 09243 onda ninaka namba yake wadzanka kuti uyu zopanga zake ndi zopsetsa mtima amene andi namba ya Zamba ndi ndani this is hard to stop so mano ndifuna ndikuuze Louis ine mayanga ndi Helen Mulangeni ine kweni Zamba simayanga akweni Zamba ndi munthu amene magwizana naye munthu amene makeza naye sindingatsike ndipo sindidzatsike lwaramanga kareni koma pano sinabodza kamba za kulini Zamba pano ndifuna ndiyankhuleza zimene makambirana mafula mwa chipani ine ndikunyantope ine ndichiyabwe ine period yosalekeza munyengeza nemakana zamanyi mungamakhala nkumankhula zinthu zanu zopusa ndamayankhulira yamarukwane ndimageta ntchito zachifundo komanso ndimaliza ndalama zanga I'm using my money komanso ndikamayankhula ndikamatu kwana munthu amakhoti munthu andiyamba chifukwa munthu sungankhala misala kungodziwa kungamborukwana munthu asana kuyambe yes osatheka never mmakhala kuti mwandiyamba chifukwa ngarazi bambo amachende anu kuti ndinu bambo wana simungamakhale busy pa social media kumakambirana zaini mwathamaleza angati mukakambirana zaini ndinosendwa ndipo munthu ejimete yanga nosendi ndinu anthu akuluakulu munakhala bwanji busy makamba zaini komanso wewe Lucy mafuna namba ya kolini Zamba wendo endani unganduze chani kuti ukafuna namba ya kolini Zamba mora kolini Zamba basanga makama ya kulukulaja kumakambisa hello Louis iwendo endani mena mara kuna bendo Louis unalusa na badwe mena mara kuna bendo umantu kuna kolini Zamba iwe unalusa na badwe mabadwa dzulo maona dzulo tu kolini Zamba bendo amara kuna kolini Zamba inu ya Louis ari ndinu a star kwambiri I remember tuna leso ndipanga so move forum ndimango yangana natuluka mafola mwana ndimapanga zanga fofola musuri ngandipinginga ndipatsa chakudya koma ndikufusa kwena kuti wewe umafuna namba yako eni Zamba ngati kuti ndani zilibe kanthu kuti mmenda ndi anthu akulu kamudziva kuti mukutani koma kolini Zamba slave yanu ndipo mwayankhula makuti aya kolini Zamba naso akapita parliament akolini Zamba aro akapita parliament pakamwa pamwe pamene baka defend akayankhula chilungamo akayankhula bodza aliyense munthu amene ajenda amazaboma lamulo ligwire ntchito osatengera kuti uyu ndi ndani yayi izo ndi zanthu andale amalayi mungozemeza mkamanyuza pa social media kweni Zamba wakuba wakuti amayi amene efiti mungozetsa nthawi zimene zija andale ndi amodzi mungozetsa nthawi tu anthu even ni jeno siningabise zimamanga kulisa kuti akaziwekena kuti zinthu zochiroko chana sizobisaso zimene zija kodi amene abwera rankhana madzayankhula pende pajapaja kunena kuti analipo meyo tankana apita kokadya amangona mizira inu kumachemelera koma ndi chidolo chimatha kuyankha uchitsiru wa mtundu wanje amalayi ndinozelezeka kodi basi zile zomachemelera iya ndecha yankharu charani ine sino DPP ndino MCP koma sindimopa munthu simunganuze zochita lero polisi wakoma sana pange corruption ndi sata nditana amene apanga corruption ndi sata inu anyamata achipani lero mwapita kwa polisi kuti makatenga ndalama mamuzo tafuno imo president katubuleka president ndopweka basi aruba kumene kumakaphulira makatenga ndalama kena kodzomwa patsana bando kujiya pa Facebook ine sindimapanga nawo ruzopusazo ine sindimapembedza nawo manya mimba ine polisi kuna kakasini namba naye koma mantu mabendo radzi tukwana kolini Zamba and bendo apanga involve ine mukhani zake chifake ine malimbana naye kayama ndiyanka ena mayanko te polisi sanga muyanke ndemuna muona kolini Zamba na muyanka bendo ine sina bwe pa defender kolini Zamba kolini Zamba kana tenga ndalama za mali sotera amangidwe lamulo ligire ntchito anatenga ndalama za Malawi koma anthu musanambe kuweruza digirani mukamve kuti pakamwa paka kankhoti chake chifukwa secretary to the president ntchito yake ndiyo sign secretary to the president sasanka board zoja amasanka ndi anthu ena osati kolini Zamba libe mphamvu yosanka muzo mungoona kuwada kodi aiwa zabe mphamvu yomakasankha anthu kumakaika mu board musabozo zimene iwo ntchito yo ndiyo ngosaina ndi secretary to the president ngati mapangira asaidi muja even asaidi ati zinthu zina zidzagwira chifukwa yani ndi secretary wa president so
pali sekretary olemba ndi pali sekretary ngati amene uja. So anthu muzisiyanisa zinthuzi. Amalawi Alex Kamangira uja amamuona ngati chitsiru. Of course pena pake amaphatikiza business siziziko kuti ali asana mtengo ndi munthu olakwi. Koma pena pake mukamamuva zimene amayankhula zimakhala zoona. Even neme zinaendera dzulo ina do ine mapatsoli baba malondia. Sinanyozeko kwambiri ndimankhwana nawo. Koma even zimene ndikadzozeza zimene uli ndizandale. Ndivesesa. So inu nkumachemera ine chimata kuyankhula. Kenako ineso ndikachemene ozopusazo. Kenako ifetu kumanga chipani bwanji ti yakupasula chipani siti mangira kumachende chipani siti mangati tili ku opposition zimezo ndizopusa chipani mwanga nafuna kumanga mukanamwetsa brand la siku yankhula ndipitize kwa anthu zimene muyankhula pa forum ndifuna ndiyankhe zimene muyankhula ino Louis atayankhula afuna nambala ya Zamba wina ali Lawrence wazayankha nambala yake akuti 0 awiri 43890888 amene wazayankha kuti zopusa zeni Ndeba lwino wakati MCB Yoalist 0 namba yake 0 awiri 606 5382 wazayankha kuti ife tikuvutika kukonza mbiri ya chipani ena kupitiriza kuvula chipani in the name of kutumikira mabwana awo. So aneka tipi achakwera koma sundumuziwa achimwene pa gogwanu pa busa kuchali chikwanu aneba anonso afumwa mudzi mwanu mbiri ya chipani sitikoza tili ku opposition 1 2 nimafuna ndikuuze ndikuena kuti zimene mayankhula ine sinimatumikira munthu ine panopa ndilibe mbali ya munthu ndimabwera pa social media ndikuyankha zimene ndikuyenera kuyankha izi mukuyankhula azizi uku ndikunditokosola dala nimapanga zanga ndipo chinthu chimene ndimayankhula ine pa social media chimakhala ndi evidence even zimene amayuza kina ndani achina Ketika Mwangala chamamwene kweni Zamba ndini ma VN la Ketika Mwangala ndini ma conversation ya Ketika Mwangala makeza ndikweni Zamba mfano mwangama odikozoponyo pa social media lero mwandivesesa. So ina ndikamayankhula ndi makhala evidence so ndimangodzuka ine sinimamwe mankhwala misala sinimasula chamba komanso sindimasila mtakhaunene pankazi sakhaunene pezi tupilanga ndilokonda azungu silokonda anthu amphawi ya izo zisiya. So ndimafuna ndiwankhe ndikuena kuti chipani sitikoza tili ku opposition 1 2 mukanafuna kuza chipani mukanampanga hold bendo chifazi bamanga bendos zinatipwetekaso kwambiri fa Malawi China amakavinitsa anthu ku MCB office kumavinitsa kumene kuja iye aitenga boma zile zabodza mmene naso nyomo koza chipani time inaita chipani simungakoza chifoti ndikuyankha ya mukapitiriza kamba za ine pa forum pamenepo ndikuti kwana ninosi wina nambala yake 0 626404 wadzalemba kuti this woman is not MCB munthu oyipa kwambiri machende ana oyipa nkoma makhala korutukira bibi fa nkoma marutukira zinthu zonunkha imakana zinthu zopusa azibambo andevu zanu imvi zanu nkumusiku momwe mukhoza malemba ndine pa forum kumankhula zinthu zopusa basi mukakwarana la azimayi kumapatsa azimayi ndemwe linka sisi mukoma kanyinga ndi azimayi urali inu sandankhutse pola kuika muuzani makana zopusa. Alolesi wanazankha kuti we are working usiku sana kupanga defend chipani wina adzipanga zopepera ngati izizi the name of kuchikonda chipani real chipani machikonda chake chiti kodi mungozitsa nthawi izi muli busy mmaforum anthu ku MCB anawe dukani ndalama atwisi izi mungozitsa nthawi muri makambena chani mmaforum mungozitsa nthawi izi anzana anatuluka ndalama chichanzeru chene apa mungosaka zochita magaisi chipani tikoza after 2 years makampu aja akatha ndi chipani muchikoza koma zoti wina adzibwera nkonzo kuti yosayankhule za kuti salowe live mukunyengeza chimene munga ndipewe musanambe zayi koma sube munthu amanga ndipange chipongwe palibe never mukunamizana inyo mukunama mafana mukunama ndoti mukunama ine ndo MCB wonse sindingasiyopita ku MCB office mwina pano panga ndakhala nthawi sapita foti ndimakhabize kusaka zinthu zanga komanso sindinganyoze chakwera mudzone even munthu onyozera chakwera ndimathana naye abambo amene aja chipando khayo waja president ulale mulungu adadzutsa iwo aja khala president kuti ine ndipeze mwayo mpeze zochita mkhale mtuma ndili azoziza kumaloza kuti choloza changa ndicho ndacha kuyani mapatsoli ndipo ndidzalemekeza mpaka kalekale ndifake sindola munthu anyoze chakwera ndimayankha mwana sinanga ule munthu anyoze Richard Chimwendo Banda ndimayankha mwana koma na abulisa kapo ndangagani ndibe ne ntchito kabadeya uyu wamuru ngati chosa mambe mukozo mali ndibe ne ntchito fanda mana unonga zinthu kwambiri koma muti baba malonde mukuti Richard Chimwendo Banda Moses Kunkuyu Gorani Hala anthamira ndi mapasa ulemu chifukwa sindinamve kuti ana ndiyankha mawu achipongwe sindinamveko achina Gorani Hala baba malondera even baba malonderayo tipali zinthu zoti timata amandidzudzula ndilosa kunamizeni ananyo ndi mbiyasofoni ti izizi tasiya zolowa ma live izi nawo zoti mukana khalanze mukadamulitsa bendulo padzano soti mukandiletserera
asoza kuti onda adoya mandifikira bwino bwino so akina machiyendeni ake ndikumabwera amayesero orunga kuda ronunka ndipo ndipangepo situzi chake ali nkundi yankho ali nawalembera message achimwendo kuti akwese chipano machiyenda kuti amene kalwa chipani maisero ine sindinapange register ine sindinapange apply chipano ava nabadwa nacho ine anthu amene malemekeza ku chipani ndamenda kutchulana akina Moses Sunkuyu akina Samuka Wale achina Gotani achina Chimwendo chifukwa vika Chimwendo ene even loli kulemba message inu ndipo sindakhaiko sandiyankha pompo muti chani kodi ndinabotiya zasimati zija ndimapatsa ulemu ya sana ndilakwireko even munthu wachipana akandilakwira munthu opusa ndimayankha so zinthu zopusa ngati memwe ndiyamba amagayiz inuyo even lo kunkuyu ndibe nechifukwa before ndikabwe pa social media ndimwe munthu kuona kunkuyu ya ina anthu achi kuti ndimapatsa ulemu kuchipani sana ndinyoze koma tsuna akazandiyamba ndizabweza nyoka kwa nyoka koma fora mandipatsa ulemu nso ndimapatsa chani ulemu ndati live yale ikhala ya fast mwana ali kusiru mwali maso so wina wake walemba Hamnaida namba yake 0manayina40 walemba kuti and she's very evil day ina dzango muropera aise unama and when ndina mopangidwa chipongwe ndo ina pa I'm telling you nese ndingapangidwa chipongwe munakani ndipanga chipongwe muli mboma mukulamula ndutsa mavyeni mwani panga chipongwe muli opposition and filikorazi ndinumbava ore ndikhozo chula list anthu ambene mabandrama pankwauza anthu mboma mukutaka kumangeni anyana akapolo makhamu kapempha ndrama kwa kolini zamba ndicho list yamene makapempha ndamo mpaka kolini zamba ambiri mwawina wempi mwapanga kampenda amaze mmaje marishe tokupatsani kolini zamba mukankhule mopusa lero makani mango kwana lero makali makampula topusa mampeleka kolini zamba police yo star pamene makhamu mbiro nyimbo mejo makapempha kolini zamba makapempha chimanga makapempha ndama kama ndichule ndi ma MP omwe pano pandichule ndi mafuma minister ndi makhamu kolini zamba makapempha ndikuchule ndio ndipangeza inuyo ndilenge misalelo lengezo mbazo ndipangeza inu sama yankhula mopusa kwabiri mango kuyanga nani inu mutaki ndana nyamara kwaki na maiso mukujia pa social media pa group makamba zaidi tipabwana ndanuto totamanyiro makapempha kolini zamba rimedit majende buyu makapempha kolini zamba inu lero musalenga amacho khalo ipa ndimango kuyanga ndikozo chatu list na mafuma minister pamene makapempha mene kucha mungapempha mafoni mutaro ndi mamva ili makandi pafupi ndi masteni yache ine ndimayankhula pa ele ine even ine anthu kwako linizamba bamene amanga yankhulo zopusa zaidi amaziyo ine inu musamakiro ndiyamba dandi ndikafatsa mudzingo ndiyang'ana zimene ndapanga post mudzingo ndiyang'ana kuti apanga post izi okay ndikapita kuchipani mudzingo ndiyang'ana mwavete osati muzili ndapanga post chinthu muzili mbana nane ine even munthu iya comment yopusa pa page panga nimantukwana mamphuzula ku social group ku inbox ngati ndikumundamula kwira piro polisi akasome ndikayankha ku polisi sikophera munthu ndikosungira kwathu kongolangira kwanthu mondipesesa sindimakhala ndimbaye ndikafuna kuyankhula chinthu nosa ne makapempha apa kwakoleni zamba ndikozo kuyikani zithu zanu nikufotokozani nditsulupe munaza pempha ndi ma message amene mayankhulo ndinazo mfoni mwanga ndendu mango kwangani makapangati makampurani topusa tochitsirutsiru tinatake ningokuyang'anani ino lomba kwakoleni zamba sanga yankhulo zopusa zaini amaziyo endi ngati kuliso munthu amamudefenda koleni zamba nsanje tuchitipa ndine ena numakhala media ngati memuna pangira dziro ka gulu umbakira polisi amagenda mayima ndekha one Jew mu defender maya amene uchi one Jew kapera atu nsanje tuchichipa akati munthu ojiya kapena defender munthu aziro wa live mendi malwere ine muja kumu defender kolini osati defend 4G basi kumangweka iyi ndesha yankha mafuso achani chabu nakana mufusa nkhani ya sata mufune musafune wallahi ne ankolangana piro manda ndikufuna jamao jamangidwa I'm telling you wapanga zinthu zambiri osamabakia zinthu zopusa anyamara msibida tabakhani ndikushapu inu wakuzuzana moja ku state house mukamu defend munena zone inu chabu ino siri kukana ndramazo kazi izo sizikundikuza ine sizikundikuza muzahorero zeti ndibe nazo ntchito koma ine ndimango yankhola bazanga zimene makambirana zaine pa social media ine ori ndidzigona chabuno muti ine chabuno ndidzikhapo chabuno penepo nditsizinepo penapo zinazo ere zahore sizikundikuza simbali yanga ine sindinganyoza chipani cha Congress Party sindinganyoze ko president wanga chakwera sindingabwere pano kunyoza ine rumwina amene tikhozo mayimitsana nawo mwina anthu amene ne walaso mwina munthu amene ngampasa ulemu ndi Frank Banda ndi munthu anoti newezi ndimakhane close kwapili koma anthu mena simaziyo ndine Frank Banda ndi munthu oti ndikapita kwa Frank mwina ndikumbene ndikumboti ati yako zokhala Frank Banda kuti fandi kangwambo mwimbira phone nene masosante ndingangorera lo ndifuna dollar heri neyo ndifuna ndi yake mwabiwi muka ndi mudula zimachitika so pala anthu anoti nemwe mwanga ndimapasa ulemu koma simungamone Frank Banda ndikapita tapanga na gintu zimakhala ndibene ntchito koma ine ndikangofuna inu ya Frank yo ndifama ndige 50 pini amatenga mandita amandiga anthu ngala maje nemapasa ulemu so wina wake majende buya basa ali busy kukwata anthu amapuloti kuti adzipeza pogona dzikalimbana ndini mzukali mmandi amba dala simungakae busy mafula makambiyana zopusa zaini ndikuwuzire mtuni endine kolini zamba amene aja nadzwa nawo ngati secretary to the president amene ali meneyo kolini zamba simayanga ine manga ine sandali wina wake anapanga comment mukakana kolini zamba ine sindikuakana muzindipetsa chimene ndikuyankha ndikuena kuti pali zinthu zina zona kuti ziri obvious sungachitofika ku defender mutani ine chimene manene nchoti sungabwe pa social media kapita page panga kumulona kolini zamba izo zone ndimayanga
amwe tete ziyamika anazimai azanga ngata kujia kwa polisi bonda ngakandora na apatsa ya bando ndei neko ine zamboti ngumanuza mami ndifuna bando mami ufa wata mami ndifuna mafuro dzola so munthu anotaka kusamala tete zane chilungamo amalawi moti ukhozolola kuti naka mutu kwani iwe nkuseka anthu mamudifenda mamulu kana kuchimitsani kungo kusiyani so munthu ona kuti akusamale wewe ungamunyosa osati kuti kapene kweni zamba mandituma mene matumiza mavia ndiri ku state house ndikuyeza ndikoleni zamba ndisakuyeza ndikoleni zamba so ndimadabori pato mpaka makankhwa pa group yayi akweni zamba muruma kodi mayango ndibereka simadzo manga ndamene nawika pa DPO mayango ndibereka ine ndili nawo osamankhawa zinthu zamanyi amage simayanga ine nangodzwana nawo amoja ndikweni zamba ngwakudowa ine ndine muyawo mixing ngoni ndine tianjani Agnes Mulangeni une muyawo so musamaphatikiza waje ndachewa ndakudowa koma chimene ndimayankhira ndithandizo langa sindingabwera pacho kumamunyoza kuti ndizamba koma ngati wala kwisa chinthu chili cha boma cha obvious akwenera amangidwe akwenera akayankhe mlandu kuzi chinthu chondi cha boma anana kwitsa ondi even ndosena nthu mungu ankho kuti zamba usuzulendo kuti munthu akamange ndoti yo jendo lako ino even zimama ankapolisa kuti akazokira kuoneka kuti azokira opangana zimene Malawi tamachanga mungani amene mwani nyesa kwambiri ndino anyamata kwe msipiri ola rava arabu ya chigoba ari polisi ndikatswiri katswiri wakumashende nde munkafuna kummenya bwanji ku state house ujenga tali katswiri munkanthamangitsa mena nakulizani kuja kuti mpe ku state house ari kuyana chikhulupiriro changa anthu paka kuthamangitsa kiki kuthamangitsa polisi mpaka kumenyana mene ungambira na majeketi wakhala katswiri leforu wakuyankha ine sindubakira munthu bwanji anabaza sara katswiri obaza sara ine sindingapange nawo chifukwa ine bendulo ankamuruma ndi polisi apo ndagaga nenga tali katswiri kwata makubwerekani nomwe munatuluka mboma mulikopo zone zinapindula cha ndezinapindula chani katswira munapindula chabe pano pamukumuza tayi mimi mona ngati MCP ngampasa chipani MCP Lucy Assemblies of God munamizana MCP si Assemblies of God munamizana kuti mudziti mukakhala kumamuza zanu kuti utenga boma hinu munamizana sankhale president wa MCP amoja kuli anthu amana achivutikira chipani akina gorana achina nkakamarenga mipi kumenyetsa pajanji kula kina chimwendo acha ndemukangonena wina wake basi ngubwera ndi mphuno yake basi kungobwera pele pajati ine sini natenge olo wani kwacha omucho acha ndiopenga ine sizo kundikhudza ine za hotelo sizo ndikudza mandu wanka zange ndijeno zimene amandinena mmafolamu ndi zimene ndikuyankha kwena kuti mukapitiliza kukambaza ine mmafolamu tithana I think ina malizana nkhandu uyu wina nadzankha kuti atipatiki mayamiko atadzanka uyu wafunika kumusumira amene namba yake ndi 093 035905 amayamiko tapita nukandisumire tapita mukhale ndi evidence yokwani tapita tanyamukani mukandisumire mawa mupite Tuesday mukandisumire mukasumire zimene mukunenazo ndari chimangidwa chipani tapita mukandisumire ine sina madadi lo mutana nyamuka mawa kandisumire ndipo ndibenazo ntchito sinimabwera pano kudzana kwazo mmene mandinyoza mandiyamba dala koma ndiyende mukandisumire kundarani basi ngonyamuka machende bwino kuti mukandisumire useless azibambo panda zochita basi kuti anthu mmapatsana nawo azikazo amakhala kuti ali ndi mauka kuti afuna kugona nanu fanda mono kuti ndazibambo panda zochita chifana zibambo wazo sangabwe pa social media ndikumadza kamba za tiya ndi ndani tiya ali ndi chani inu musalimbane ndine ali yeso akaoneka zochita kunali mwayo otenga loan ku state house kuja ku NBS inu ngati ndama zanu mamwera kumagundika kumeka pa social media ine ndaona kuti kwathu nkovutika ngulepo khala so nenu ngati ndama zanu manjoyera lero musambe kundida ine yayi koma chimene ndimene ndiona kuti sindingabwe pa social media pano ndikwamba kumamuli kuona ko lini zamba mayi paja kuti pano pokapo sindizachita ine apa ndipo sindizachita ndimalamika ananditola ndipo achakwera sindinganyozi achimwendo sindinganyozi moza siku nkulu sindingamunyozi khumbiza chiponda ndikuchula anthu amene ine nthena kana ndithandizako gorani hala anthu oti nese ndimakeza nawo Ezekiel Chingoma ndamuimbira ku phone amene Ezekiel Chingoma uja ndiri kuchipandakira ngozi ndiri kulayonzi onabo ndachita ngozi koma kufunika mankhwala atoti opaka nsana wa dikofena kopaka sadavute Ezekiel Chingoma ndatumiza ndalama ndimakumbukira zabwino zimene anthu nakada nditani ino mukamandi ambala ndidzikutukwa nani kwa pala nthawi ndichita zabwino ndene ndimayamika ene kwanga ndikwayamika zobwera mafuso opusa pamene twawe kwaja nsima sindije khomo kwanu ndikutukwa nani so ine ndimayamika anthu amandichitira zabwino sindimanyoza munthu ndi anthu anoti ineyo ndimapasa ulemu sindinganyoza achina chichola acha sindinganyoza ne mukamadaborera anthu ene ndikutukwa nani mudzoti makhoti mwandiro kusola pantoso chifene sindingabwe pano ndikungwamba kumwe mutukwa na munthu uri sana ndirakwire ndizosatheka nde mundipewa akina samuka namu wanthandizako nthawi taliso kwambiri sana beso ntchito mboma museni mamba ntchito mboma munthu ndinabisana kumana mani magwiba mesi ndinabo ndimafuna kuja kuti mpaka ndapeza kamwe kugira ntchito mboma so kusera usikuja ino anthu mankhalo anthu niyo ndinopusa opanda nzeru ino mori niyo anyamare niyo memwe vutikira kusera usero mungamabwe kumwe mu defender police so ndimene kuti mumunyoze iyayi koma mwina mukanango khala kwa mori niyo anyamare niyo magundika nditu basi amocha ndidolo katswiri ara kunyetsana kusera simulalira mvea
arakunyetsani ku state house wani ngati kuti munthu amaononga state house ndi police ucha sana pesa ndi nkhani ya Sara modi kwalibe nkhani ya Sara amene ndi mukamamena Colin Zamba kuti police ndi dolo narume kuti ayi Colin Zamba ni munthu ine Colin Zamba murapanda kumudefenda akati defenda khandi pakamwa pakapita akayankhe akayankhe ine ndibe nazo ntchito ngatanaba amangidwa ngasanabe akayankha simple and straightforward koma osati ine chimene ndimangona choti sinengalole munthu akarwana sana mulagwira apo ndi mayankhani koma osati ndingamudefend Colin Zamba milandu ya boma iyayi ngatanaba amangidwa apite akayankhe ngati manankhira prinsimo kandi zona kandi zabodzi tosa Malawi tidzamba ndi khutwi basi koma osati ndikana kuti iyayi Colin zakona sizumukudza iyayi ine sizikunditani sizikundikudza anaba ndiraba zaboma ngati zizona akuyenera amangidwe ndirama ndi zambiri ndi za Malawi ngati sana benda lama adzikazonera kumwe sizikundikudza koma ine ndimalemekeza ngati munthu amada ndi anthu amene akutsidwa ntchito kuti adanisamalako Colin Zamba ndimapempha koma suti ningene kuti mpaka kumkhala kuti mpaka na kuti mwakuti ayi koma ndikati mami ndifuna chakuti amandipanga support izere ndikumasule na Malawi nde inesi ningemenda chula Kinezekio Ching'oma achina Gotani nde ndimene kuti munthu olokusamala sungamene kuti pa social media nkuma mu news ndimayi yanga koma not mami yone ndibereka ine iyayi nde nake ndimuona ma comment ayi kumuruka Colin Zamba kodi kuyankhula kuti ngati adapalamula amangidwe mkulako tsopano nkhani ya hotelo ya wachule wodzina lawo ndene mufuna defend dzina lili limene mo ayi wagona tangunikeni ndingomaliza live ipo mpano asagone gada mwana sagona ya gada gone mbali tenge bibo blanket yake yapinki muikire kumbuyo so mafana ndikuze ndimeyo rifisi babayira zinto zopusa zinto zikalakwika timene yakudzudzula so ngati ndikuyankhula chinthu chalakwika osatile ndikuukira inyo ngati mufuna kuonza chipana Nyamata pa Congress Party okay ndekuti bendlo ja anthu mamopa ndifuseko fatu bendlo amapanga zinthu ndipo amanena ra Colin Zamba every day anthu poyankha marija Colin Zamba awo ndachakwera akudziwana mwandivetsetse fana secretary wawo so ndikudabwa rine kungankhola cha police podagaga akuti mwana amene si wachipani tsono ine ndi police wachipani nda kuti police ndi Assemblies of God ine ndi amene ndi wachipani police anamba vako makaka chipani inu ahafule mabunya pantumbo panu machinde anu ndi bambo anu omwe ndamanu kubera kupeji kwanga mudzandiyamba dala ine munthu ndiyamba peji panga ndi mamtukwana mudzandiyamba dala so mafana ndikuza ndimezo kuona kuti Anyamata MCP ndizankhwana motsitsa kwabwera mwana wagona so Anyamata MCP ine si munthu mandiyamba dala mafula mumurakhalani koma osamakamba za ineyo kulinda maliza amana kapanya post anga amaisero muli bizo kuti mapezeka mupanga connect za anthu akunifi muli bi olokusatsungula suri Nyamata amafuna adzikhala Nyamata amafuna adzikhala kuti makuda komwe oti kunkwandalama mina akoneka ina polisi akonda kagamuja ndakuda makone kuti kuda kwa kunkwandalama kusalala usati kuda kwa inyo ndevu ngati chotsukira mbali sande chimwitsa kapola nyani mangokhala mboma ulibe chichonse basi kumona ngati mthandizo muzatipeza kuti ali bevira ndira wagona uyo wagona analusiru ndi magayizo abwera so nkhani yake ndimene mafana ndoyera even mafana ndoyera nkhani imene mwakati ndipanga post don't mean kuti kumupereka Colin Zamba ndikumutsika iyayi sindimamutsika komanso sindikumutsika koma pali zinthu zina zoti munthu zizozo ndizaboma obviously sungabwe pa social media ndikumaka defender zinthu zaboma zili public so koma chimene mene choti mabwa page panga mudzandiyamba dala ndapanga post chinthu chifukwa ine ali baba malondera sindingamamukona bebe malondera ndadoyi right ine Colin Zamba ndabwana anga adi ndi mayi anga mosati mayi anga ndibereka achakwera ndabwana anga ndi mayi anga ndibereka nda president anga achipanda cha Congress Party anesa president adziko la Malawi maka sindinganyoza baba amene achi baba amaje pito state house ne sibwe zitero ndili pano aina ndizasomu zinthu zambiri so ndinabwera mpha chipani takati zimeza chipani cha Congress Party ndabwera pano dzanke fanya anthu amene ambadala ndem mafula mwanu momwe mukakambirana machende mwapanira mukamakamba za ine mundiva kuwawa ina even ka munthu atokwa Colin Zamba yankhula zamanyiza ine amene dziwaso kuti mwana onchia bwino nonsese ndima auso chilungamo lina abere anga kapena azanga ine ndakoliniwo osati nyumba yose ine even ana Colin Zamba sanga ndipangire manyira amene zosobwino ndima auso lina abere anga ndabaya nuwo nazanga ine inosata azanga ine wandivhetsetsa kwa gulu sukeza nandu teni malamodzi umakhandiza komodzi koma ine ama amene acha mufune musafune sindidzanyoza ngaranga pange zobwa ndasemphano ijewa ndisunga pakamwa panga koma kuti ndingabwe pa social media kulowa live Colin Zamba pacha kuti pakwa bodza uchimo onetsa makire kuyamba dala amayi aja mali yawo anthandizako
ino state house ndinake soda ntchito mwachipongwe omwe wanyamara ndinawo ndamankaperekeza danchotseni ndinachoka ndinasiya ine sindinapindule ku state house zinthu zanga ndapinduli mbomamo koma ndili out of state house ndimathamangitsa mafero anga kumafika kumapindula ndipo nyumba tanga ndinamangamanga of course boma la MCB koma ntchito ku state house so inuyo majia vuto lake mari kujia nanga lero mujia kwa polisi apo ndakaka mama mupezeka kwa chimwendo unkuja mupezeka kwa ezeko chingomba thandizo mulitenga pakapakani mbali imodzi anyamara MCB anyamara ovetse kisona mtundu wanji sindimene kuti mumunyoze ya dani siti patsirana koma ndikuti mena kupangani chipongwe kusera simuja kukufinyani akazi ake kukhala wala landscape andi milandu asali mashuga kuti tunkhani zichonje sasa kuna mizi namo chotisa akalowa ndithu ndipo nabo chisale iniyo panda kungira yamogeneza dzorino ntchito mwalephera kupanda kugira chisaletu kupanda kugira chisale choni kamponde nizo dzorino ntchito mwalephera ndipo ndzadzora kuti mwalephera usati masewe amagasa tinamizi lero anthu mayankula mulandu wachisale wathetsedwa wapulisa munthu akagona athetsedwa bwa wasata unathetsedwa bwa zina zima wawo mudzilingaliraso kumene mukuchokera osamabhakira zinthu zopusa amalawi even amene mukubhakira kulisa munthu akagawayankhula bwino ndinu zitsiru mulibe nzeru moti pengesi muno ndi mission imeneji ino lomuti apereka kamweno takueniza mbatameta amange chifukwa chati yakati apereke ine mayanga aluchiminda gono ine mayanga ine ndeleni mayanga ine endi mayanga ine sachipani naye musipidiyeti kumusara mapito kavina kuchipani kapena mauna public ali misonkhano iya Aruga navo mama bunga so ndoviriza kuyanga chifana najua nyamba dali ine sindi malo wa live nasiya ine sindi maova ende mukambia nazopusa kuti mungandipange chipongwe ine alwisi mungapange chipongwe amayesere mungapange chipongwe ine pore ndamene kuzopangisa chipongwe ine madobadoba ngati nunga ndipange chipongwe ine alwisi ndimakeza nanubo ndino achimwene anga ine mpaka mafika pafula mukandene ine inu muli namba yanga ineso ndi namba yanga namba na nungu inu moni ngadzikuba pa social media inonzuluna ndikuya alutsa ni alwisi ino ndiforokoze background yani inu zikaza mtundu wange ndino achimwene anga ndipo sina nkhone koma achipongwe inu alwisi mphamvu muzenga kuti kuchipani basa kama mukakari muli ndi ma get together jamu kama soketsa ndama basi muzolole leo mwafika hapo kuchipani ina alwisi mungamandene nenu ina kina Alex Butandadzwa no kale tili ku opposition osa kina master chilunjiko ine master chilunjiko koma ane pasomina amandilani te master chilunjiko ine ni Alex Botha wenweni so tanoda kwente misanda kina Alex Botha rikwanza na mapuzo ndeni alwisi mfata ngane ndini inu alwisi zoda zoezi mukatengeta akapolo tinatake ilo wemene ndipo ndi nyamaro panda phokoso pa social media alwisi ulibe chipongwe ndi munthu waganiza bwanji makakhabizo kwandene pa fola mwadziwa lero ine mema pangira bendulo muja bwa every 10 minutes apanga post chakulini zamba every 30 minutes apanga post chakulini zamba even amaya chata mangiro lendo achuli ana yanko arafuna marless afundana manga nyamule marless uyana ku police amalawi ndani amene zingatheka ndi anthu ambiri munavulala ku MCB fa cha bendulo I'm telling you even as many manku azankazo bendulo pa social media ndi evidence ngaza bendulo ndi situ zake mfano manga sanga kani ngandi kuna mapita akandisumile betabero apita akandisumile kuti yo manama uri ndiye tikapita kwa kuti anene timatuluka kwa uti kumangojo kuti mapita kwa uti akani ngati ndi kuna apita akandisumile ine makhande evidence ndi kamankhula chinthu sine mwe kumankhula ndi sala so osa makhande mwe mene wanyamara MCB mwamva mukamanga nkhani zaino osa makamba muzako lini zamba amene aja mwasiya amene aja ngalana panga zawo ana secretary to the president akuzidzwa oka kwa mafola mwanu mukanyera basi mukate mudza kwa razima ya maplot kuti mudzika adyera kina kumakamba zaini mundifa kwa ama guys ine ni maskini tu ene zimene mapanga ine zimandikandi tupiranga ine ni maskini ndipo musamalipa ndi tupiranga sina kuzo ndi mafuno khala onene pene wachani kaza makhala onene so ine makana zinthu zopusa muzindipewa kustera sose inatuluka ino mena pangia polisi kundagabira mungama mubakira inu mena kuzuzana polisi ndenda vulati kuti mukenda makarenga ndamu sori bwana muime anyamara ndino asabi ndisanga iyi eni ngati kuti munthu amaononga zinthu wauza president zabodza ndipisa kundangaka eni ngati anthu achibira MCB akumangidwa because of polisi kundangaka sura bamba jere kuti anandira kuti tine misana nkukangana nawo hayi koma mantu mabendo uradziri kwana kolini ndipo nzoona endete dukali pande ndinakoza kungu ya lukapo zopanda ntchito
Mwandivesesa. And boma la DP pando konda kumanga polisi abonanga kuti boma ndilo lephera. I'm telling you. Ndazo boma ndilo lephera ndipo la lephera. Tabu na yambira sonkhani ya sata. Kunapita mabenzi kwechana ndira mabenzi. Inapanga involve polisi abonanga gaga. And result zinanga pezoti polisi abonanga gaga kubwera kuchiro. Pamene ankakana kosodwa pa unduna. Whatever polisi abonanga mwangi kosa pa unduna kuje mukaka hezen wanka mwangi kosa pa unduna boma la MCP. Simuna mbwezi sonkhani zokuza ndi polisi kanda sata. Wina nkumbwe zisa pa office. Mene anali chilunga. Chipeta chinali chikondi. Ankaka inaka chipandi kuchivutikira. Chipeta chinali chikondi. Pamene polisi abonanga gara kosodwa nchuna kapero nyumba wanka kankakagwada uko. Ine ndi mbona makagwada moja nthawi zonse mama makalo moja makagwada kuti amenyere nkhondo kwa bwana kuti abwereso pa ntchito munduza chani kuti ndichule list ya MP amene mukapempha nyumba kwako linizamba ma minister apa kuti ndikuchule lini munyera ari mutsekula mmimba ino apa anyama roji anu makamu ene mwe inoru MP fo ya thandizo la kuti nizamba makapempha ndichule maina anu apa lero anyama ra state house mutatuka rumboma kunali mafoni hello amayi ife tatuka mboma koma olo chicho setilibe mwaiwana osamayankho ndimakuyanga nani ine kuti nizamba kama mumudefenda kasimuli mumudefenda bwanja rakora anaba ngarana aba musamudefende azidefenda yekha mpaka mapake chito ya maloya imene anatenga ndama za malawa abweza ngasana base fine chilungamo sechimomba koma ine singabwe bana manoti yayi DPP mukundi mangira kuti nizamba sana lakwe baba malondelo kulakutsa baba malondelo mnoti shora ngampereke kuti nizamba never koma even zimene zimachiro ndiko zoti zizinzosewa so mungamandi amba dai ine singasiyo panga post zinthu za munthu manyi amene musamandito kuseule bendo lakhala munena kuti nizamba almost 6 months munaso almost a year palibe potsumana abwera kotupe nkudzamuyankha kapena babani nkudzamuyankha kuti nizamba uje ndi bendo ayi ola china paula olo rongezamba sana muyankha iko bendo amango musiya anthu kwako kuti suti zimapweteka iye nkumoneka ngati star ndana ake 20 aja kuti bamana muyankha ene kuti ndiyankhe olo bendo kanyemuka lokandisumira ndikamuyankha kuti ndumuna abwera pa social media kuti anandigula kulimota kuti nizamba chifukwa ndinakuyankha ana ndiyamba meke sema ndo ampa kana kusangama mkhwe pa social media anamugula galimoto ndi galimoto zimandiwawa mandivesesa so mukamankhula zinthu mu group mono muzitora namba ndi bendo yene mabwezeza zimene yana amba kuyankhula and amantuma ndi prince I'm telling you and I remember bendo akuzoka kuyapo nana kamutenga kwa ndi Max Kalamu and Max Kalamu so ndi munthu oyipa kwambiri wakhala kupita kumbali kumakamba kwako lini zamba za anthu ena iye mweso kubakaso mbali ya polisi abondagaga munthu oyipa so kwambiri ina samungani chibulia ndimangwana nani munthu kuti ma MP tinati timafuma minister ndimangokuyanga nani simakapempha Mungu ngende mukanduze chali undichwe list ya nyamara achipani ojiya pa memma kapempha umene uja ena ndi ma MP lero kuti makapempha even abo mala DP amapita kapempha umene uja ndikozochula maina anthu amakapempha kumene kuja lero munthu asamaoneke munthu oyipa lero pamene anthu makhamu kupempha pempha ndalama zake ena mpaka makatenga ndalama mu dzino tiko inizamba waruma mumangirwa nthawi ifi anyamara oyuza zibambo oyuza makatenga ndalama mukwa mwenye kuti kumakanama muraji na pasta ndanacho makatenga ndalama mu chipari inizamba warumina kuti ena ndomango muda mauje force munakhaide bafu banambiro sama kuuza nizigoba kuti wenizamba munthu iba makapempha nyimbo kwako linizamba makasa kuna mize even my MP MCP omwe amakapempha ena so DPP omwewa ena so pano bandi minister makapempha nyimbo kwako linizamba I'm telling you amaka ine kumakira kuti abodza pempha magari munthu abodza pempha ali ku position ya DPP so mukamayankhula zinthu timangokuyangana kuti awayankhula chakuti okay muzoti mungamubwera kweli atende kuti ndimakhandi komwe kuja lero nde mudziwe mukamala mu TV mujeni makhala kuti ndili kudai nenge kuja mukamala magari timangokuyangana kuti okay awana dzapemphete lero munthu yasaipe lero iyayi kuneto anthu kuyankhula anena bwanji kuti sala nawo ndi munthu anamulanda passport anapha munthu sinabwepa mza different za malisoro sizokundikuja sindingayankhire nkhani sizokundikuja sindingayankhula nkhani zoti anamangidwa mwakuti sizokundikuja ine ndongono kuti mayanga amangidwa okay tiya ndimanga basi petipiro kapereka sima tipira nawo ku court basi koma ine suti kapiro ine ndine kapolo pamasopa iwo aja iyayi ndikubwera simunthu akakulinizamba sanga ndiyankhule shiti lino olo coffee ndikoza muthira ino wala kante mwa babeli mozi ndikoza kunthira pama ine amanizo sobo yona minaje chifukwa ntchito imene nagende pama minaje palibe wachibala amene adzuka kuti kudefend ngati imene napangireni never even Bendlodge amalowa live kumu amantuma ndi police oli ne mission police abona gaga amalumikizana ndi Enita amanali pia wa Masteni manivesese Enita amarenga zinthu rumizila police abona gaga amarumizila Bendlodge aponya post amapanga post pa social media ndoma conversation yake ndili nawo ndendi kamankho zinu mankho azabo ndinopenga oluzuzo ine ndinazo mu phone ndikozo panga so post pompana Enita amarenga zinthu mu office kurumizila police amarumizila Bendlodge so pamene kwa amana agwetse MCP ndi ndani Bendlodge aponya pa social media amalawi mada kukhosi kuti MCP kuba manivesese pene popoto muona nankho za Greenberry za arankho zimezi kwa mangidwa uje nanu uyu sustain going omangidwa samukawala even zimapanga Bendlodge zimapanga involve anthu ambiri okay so ine ndikamankho ndisini mankho yabuza Enita amamutumizira police ndipo conversation yake ndinayo conversation yako Enita amamutumizira police
polisi amatumizira bendo sizobisaso nene mukatola ndikudana ndi polisi sizoti kabani masole fani munthu wankulu koma mapanga zinthu zoserezeka okay chief of staff akapeza bwanji munkhani za hotel amene amfuso so ndikamankhani ndimakhala ndi evidence sinimanga yankulu lero bendo lo wasiya olo linkhani zikupanga no involve anthu ambiri wambano ngati kukhala no shit anavinitsira anthu ku MCB office kudukula kunati kuvina akuti MCB atenga boma amene mungadzoti nthawi anali mboni yabodza mwandivesesa so ine pano sindingabonyoza MCB ine love MCB chipande MCB sinkadachita bwino kuli andani aona bomumba ino la muno naonta bwa social media ndinyoza mu sanzanga simbali yanga kobe ife ndikene mumba ndi munthu oyipa iyaika palibe ife ndikene ndikhumbize chipoda ndi munthu oyipa iyaika munthu sukhandaza koteni yeti ngati anthu osimbali yanga it's fine ino lo Moses kunkulu sinambe ndakhala naye face to face kucheza naye koma nditamva kuti amangidwa ndimangona awawa kunyama kupita mwe ujatira kuti kotilo amadzulo nanyama kumubwera kuno mpaka nanyowa ndi mvula so chifukwa chani ndi munthu wachipani changa chimene machikonda komanso munthu amene ndibene chipongwe chilichonse mundivesesa so munthu sungabwera social media ndikumango munena munthu opanda chifukwa so ndingamwena polisi apo ndanga ngati koma bambo amene mudaya nawo chani polisi sangakuyankhe ndiwe mbuli yayi kumalayi kuti kulibe wazenu samana mizando sendife mbuli chifukwa ngati mamuchemerera munthu obvious kuti yono tachito panga leno kwa muchemera pa pachakuti pano zisiku za anthu ino mbuzi za anthu ino lo mudabwera lero zandimanga I don't care ino lo mudakandisunga kana ndikuti kaya I don't care sinimadandaula za munthu ndimapanga zanga mmayira kundiyamba dala chifukwa kundiyamba dala china maiso kundiyamba dala khaikoyamba ndikomezo kamba za ine mafulamu muzingo kamba zanu mungamakamba za ine ndizakuvula zanu ine ndi maskini ndipo msandono chepa thupi ndimapanga zinthu zazikulu zedi ndipo ndingawonya zinthu pa social media ndimakhala evidence even anthu makhani timoti kuti tiyawankhanya ndani chimene mangwankhula simungabwere pano ndikumayankhula zopusa zokhudzana ndini akefasi mwabwera mudzaonera mbwera mabodza tapo inunso mmandinena mundisamale mmandinena so ndimalize motero mwana wagona ndimalize kai pamenepa changa chimene bwa pano choenda kuti ndingapanga mpost yanga oenda kuti amaja ndama zamali sotero don't mean kuti munthu ndikunena kuti ndikumutsika kuti ndizamba mama kasi ndingatsiki ndakubwezaso kuti even kwawoko ali ndana awa ndabe ya palibe munthu amene wa social media ndikwa defender maji ngati menda kugwira ntchito ine kulibe endiwo mutima mwawo chino kama chidziwa so siningabwe pano kudzane wacha even mbale wawo ngati sanga kambe zopusa za ine kungoti ndamva madzoti ndoti kuno nkhampira usati masewe olo mwana wawo wankula zopusa ndina mdzoti kuno nkhampira so ndimapanga zoti ndima abere anga ndiwo amayiwo osati nyumba yosika penazi bali yawo yayi so ndingabwe pano ngati kuyankhula chinthu chaboma ndinaso kuti siningabwe chinthu chaboma ndikudefend chinthu chaboma ngati yachulidwa tiye ndidikire nthawi imene abwereyo abwera adzayankha ndidzamvaso ngati dziko kuti ayankha zoti chani mpamene mudzapake suggestion kuti kodi awawa chinthu cho ana abali kapena sanabe koma zobwera pecho wanga kuzamurwana kuti ndizamba ndi maphuzuladi izo ndi mayankhadi eti apo ndimafuna ndikuzeni chilungamo chifukwa siningoti munthu akanditi kwa nema yanga ine nkusekelera iyoyo ndithama penati chabuno mundu nyoza zamaonekedwe anga koma kungobwera kudzanditi kwana ivi ndilera malawi ndinopanda nzeru I remember kunali chilima zimwe kawuse mutendere chilima kuneseka mundangaga hezen huwankaka ndipo anthu atatu mana chudwe nkhani za sata koma zinezo pesa isoni mpaka chilima anamwe lali ndiya bero ntumet amendera nkhani ya sata pamene polisi kunoza ngotuka newspaper ati polisi apese kuti mlandu alibe nesana katenga zinthu kwa sata ndiye ndi mlandu apese bwanja alibe lero so mukuchemelera imwe uja amalawi ndino anthu opusa kwambiri munatere chifukwa Alex Kamangiro chapanga kwene ndi mlidzitsiru ino machemelera zinthu zopusa za kuntoso ari kumene kumapita matimu tachinyamara ali akwanena bwana atuta anaiti yamkana ndi muna maruina amangidwa mtelling ina pa ole mula MCB mungaseve olopero simukapatsidwa ndikuchallenge bome iliso ndilanga izina ndikuchallenge mundisamale la MCB janalanga iliso ndichacha ngati ndili Malawi palipo sendilipo musapanga chibwana cholimba ndi moyo wanga mukathera kundende musone ngati secretary general kapena baba malondelanga bodza kuombolani iyi ndekathira mapenati mukaseva ndende musalimbane ndiye ndikuchallenge lero lipanga screenshot wina saisa chibwana chofuna olimba ndine mukathera kundende ino ndemuli machendo khoka mulibe chili chose mumangiro musu nazo family yani musone ngati nokwa chipana adzuka kuombolani munama MCB zabwera mboma DP inabwera bwanji mboma ifeso tinkankhole MCB zabwera so mboma kandi DP zabwera so mboma mwina bwera ngati we munthu mmodzi sufuna votera MCB don't mean zula sisa zavotera so MCB munama zaboza ena kumwalira ena akubadwa ena so ankano DP zabwera so mboma lo ine trust DP zabwera so mboma kumalo eli mboma MCB zabwera mboma inapa I'm telling you kungokwetsa ina kaponda madaya zinthu zizakozeka vula kachinyamara kuchipani kwathu ndozerezeka ndi dzitsilu anatizuza ku state house kuja lero dzikumbekeraso mu chimwe ndo chitsilu so izi ni mafaniza yanke zimene anthu mandinena munandiyamba dala mandinena
peji yanga siya mahule tu pepane nesimpango hule palibe munthu amanga bwera pazono kuti yamavulana ndi wakuti kuchipane simpango hule kapena uchali chine simpango hule ndema comment amahule pa peji panga inayo so ena anu mukulira nkunyasa mudatuka boma mulibe chilichonse inenso pena pakene makhala tusoza tadilibete koma usati pakati kubulo ndipite kwa ena akandigaira kanda ina Frank Bandaja alina kolini zambo omwe wandigaira koma usaninga bwe pa social media kuti noti pakana makutudzika limbana ndi munthu paka mafolako ari tsuna kete dzantopera muthelling ndi boma iliso ndilangete mundisamale anyamata msipi wina ndimmangisa ngene makumangisa ndili boma lomweli alimbe una kana apanga post zaine kuti ti yandiwe chitsiru umadwala chakuti nakammangisa pakawali ndemuka pakaso zopusa boma iliso ili manja mwanga ndilanga mundisamale mukalowa mukapangana ne chibwana mukalowa zero zanozopusa kina meso mukambira nazo chitsiru zese amtelling yo mukalowa aika usaba piano flosa mankhozo ndikambakira police kuti atani simbali yanga ka ino ngati mukujia zakapunda kagala ndi wanu aka ndine siningabwere pano kumadzabhikira zinthu zopusa iyaika ndikubwerezanso kubwera peji panga ndimunyoza kolini zamba ndimabweza moto ndimayanga warakhoti wandilakwira siningaloti munthu abwera social media watu kwani one two ngati kolini zamba analawisa kutenga zinthu zaboma amangidwa ndipo akayankha mulandu komanso ngati sanatenge akayankha 3 ine ndo amala Congress Party sinasinthe ko chipani ndipo sindzasintha ndipo bokosi langa adzakapo salama la Congress Party chifanya ndimachikonda chipani imecho ndabadwamo napeza anthu akothala MCP china ndi chipani chimene ndiphunzitsa kugwira 1 million ndi chipani chimene ndiphunzitsa kugula thumba la cement ndi chipani chimene ndiphunzitsa kugula plot ine siningapanga post life yanga on social media koma mukamandiona kuchepa thupi mabwana ndapanga zinthu kunjaku osati uhule ndapanga chitukuko ino lo kuti munyemuka mupite kumudzi kwathu mukadabwaso kuti mwana anapanga izizi mwana ng'ono ngati uyu yes ndamba ndikugutsa ntchito mwanzeru so na walimbana ndine mafolamu machenda okhawo khalibe zochita uchisiku amalimbana ndikujambulisa nyamula muodula pa social media madzi kwa thumba la cement uko ine sindingakamwe muodula ndibe thumba cement ino nonta maenda pasi as long as ndili ndipo ogona chifukwa gali moto sindingamagone mu ndi family yanga zosatheka that's why ndimafuna ndipange tuchitukuko kupezera tukogona kumangira tumanyumba ndinkadzoti moyo ndipeleta omasinda so inu munthu nona ndikuyera njinga koma ndili mpogona kadzafuna kugula gali moto ndzagutsa kuloti imodzi kugula gali moto koma siti mambo kugula gali moto pogona ulibe mistake imene buma lindelanga amtelling ndikuchallenjani anyamata musipi akambana zopusa zotani anthandile enda amene thandile wakapanga chibwana amangitsidwa ndipo akagona museko kupiyani mpaka pakoti tikafikitsana akafuna ndibandine mafola mwa chipani kuti ndapanga posting kumatumizirana kuti ampangeti ya chipongwe ayi panopa ine ngunda pangidwa chipongwe kwambiri amawali ndikudziwa kati mukapala kina Luis Maesero ndikudziwa kati mukanu mmene ma screenshot ndapanya pa social media okay tikapanya pa social media zinthu don't miss ndofuna nthu munithandize koma timafuna tikhaindi evidence zimene anthu ajama kambirana kuti tudzoti pakalira china chake ndi anthu amoti panopa ine pangidwa chipongwe maso anga ali pa Luis ndachina Maesero azinzake maso anga ndiloza pa inu kasi inu kandi inu kwa mukagwira ndende zopanda pake chifukwa ine ndidziwa ine amene yankho mundu lipanika zina zake ine ndidziwa ine Luis ine ndibe nechifuwa ndangudabwa ine sinamba ina yeko ndimoti makhala letu bwino kwambiri ndipo ine nditolodabwa Luis pa kundinyozene kuti ndine chonche pa fola kumene ndilodabwa kuti sinamba ina ikali konse ndipo ndi munthu opanda pakosi pali Luis Master Lachunjika Alex Bota alibe chipongwe ndi anthu koma ndidabwa iye afuna kukhala ngati ndani mafola anthu angomugwitsa ntchito zinthu zopusa fa Luis level yake Luis ndosamba sanga makabisana ndachi ndimakalembo makamba nkhandachi na Maesero akina Maesero akapolo ngati amene acha munthu wanza anali boma magwira ntchito kunifa ngamagwitse tomato iboma ili ndilanga ili ndilanga mtelling wina mukuzindikira mangidwa akadi mfe ngone mwana wanga randira weyo this is past 10 thank you guys egoni nkani ndimeneyo amene oja zama lesotero asanza kutenga kupite kwa anthu ena amene mankhula zopusa mukakhala pa social media anthu mankhula zopusa chani yayi ine ndili pano amayi aja sinatsike ndi mayi yanga so mukona ndapanga posti zinthu ndimadzoti nthenga upita kwa munthu amene ndikumwe naye amazidziwa ikhoti yazi zakuli nayi ndikubwerezaso kena kuti ine even ntchito imene ndinagwire nayo different akulindi zama palibe mbali wawo mmodzi amene adadzuka nkugwira ntchito mkati mete even ngati kuntundu kwako ina kama yankhula za manyizo opusa tsoka lake lisadzamuvere fana ndikukhoza panga za year the whole day Alfred mwankhula bwino kwambasi ndipo mawa mphapo atiti breda tiyachigone atigona good night man atigone mwanaso agone apa kwada akangodzuka amandichiziretsa so
ndimafuna ndauze mafano asinimalowa live amwene kumayankhola zoti munthu amene tinoyetiza ntopere sinotizi kufika kokanthu makandi mafuna ndiuze ndikuti boma lisungiranga musandono chepa thupiku iniso ndili mtika kena kumukatire mudziti yapeka information ku DPP ngati ndipo ena ake arumauza ena ake arumayankhula ti ari namina kummangisa kolini zamba ndopusa ngati chinthu cha public kummangisa bwanji munthu chinthu chiti ndumoni isibili numoni ummangisa bwanji ili lingani yambale sotero ndopere mutapekera zida ndini amene sindingaperekere zida amene aja ndimayanga amene aja sindingavutoso kuti takonda kuliza ndibweteka sindingavutoso kuperekera zida ndongobwera live pano ndikungofotokoza chilichonse general live moto sindingavutoso ndikumazunguliraso yako koma sizingachitike ndimayanga ndikuti andisamala sindingatani sindinganyoza talakwirana mami khani apasi munachite bwino bye mwana akugona